Aujourd'hui, on va essayer de traiter l'exercice numéro 8. L'exercice numéro 8 concerne les suites de Cauchy. Cet exercice-là, exercice numéro 8, en utilisant la définition, en utilisant la définition, montrer que les suites suivantes sont des suites de Cauchy. Suites de Cauchy. Donc, vous avez trois suites. Ça, dans la première partie dans cet exercice. Dans la deuxième partie, on va montrer que les suites données ne sont pas de Cauchy. Il y a deux parties dans cet exercice. La première, on va essayer de prouver que les trois suites suivantes sont de Cauchy. Et dans la deuxième, les suites ne sont pas de Cauchy. En utilisant la définition. Là, je vais la définition. Quand on parle juste la question montrer que les suites suivantes sont des suites de Cauchy, sans indiquer la définition là, comme on parle dans ce cas-là, comme on parle en utilisant la définition, dans ce cas-là, il suffit de montrer, par exemple, est-ce que vous avez un théorème, le théorème de Cauchy, ou bien le critère de Cauchy. Là, c'est le critère de Cauchy. واش يقول الكريتير ou bien théorème de Cauchy تقول باللي toute si UN une suite réelle tout d'abord ماشي suite réelle. Alors on a UN converge, la suite UN converge si seulement si UN est de Cauchy. Vous avez équivalence ici, si et seulement si. يعني نقدر نروح ونجي. Si UN une suite converge معناتها la limite de UN existe et finie. Alors, dans ce cas-là, cette suite sera aussi de Cauchy. Et l'inverse, même si UN est de Cauchy, alors la suite UN converge. Vous avez une équivalence ici. Dans cet exercice, comme on la définition, je peux utiliser ce critère directement. Là, je la définition. يعني باش نبرهن بلي UN de Cauchy وقال لي montrer que UN est de Cauchy, il suffit de montrer que UN converge. Tout simplement. Quand on peut faire ça. Pour la première suite, pour cette suite-là, je peux dire que cette suite est une suite de Cauchy. Pourquoi? Puisque la suite converge. Elle converge puisque sa limite est finie. La limite de UN existe et finie. Quand on la limite, cette suite-là converge vers 0, quand 1 tend vers plus l'infini. Si je veux calculer la limite, quand 1 tend vers plus l'infini, alors dans ce cas-là, cette suite converge. Par conséquent, UN est de Cauchy. Voilà la réponse, une réponse rapide, puisque là, les suites Cauchy convergent, kiff dans R. Si je travaille dans R, dans l'ensemble des réels, la suite de Cauchy, UN est de Cauchy, équivalent que UN converge. La même pour la deuxième et la troisième. Kiff. La deuxième suite aussi tend vers 0. Tend vers 0. Donc, UN converge. Par suite, UN est de Cauchy. Pour la troisième suite, quand 1 tend vers plus l'infini, donc vous avez cette suite-là converge vers le réel cosinus de 1. Cosinus de 1, puisque cos de 0, quand 1 tend vers plus l'infini, vous avez 0 ici, cos de 0, plutôt cosinus de 0, mais cos de 1. Et cos de 0 égale à 1. Cosinus de 0 égale 1. Alors, cette suite-là converge vers 1. Par suite, elle est de Cauchy. Pour la deuxième partie aussi, je vois que cette suite-là, la suite, n'est pas diverge. Alors, je diverge vers plus l'infini, puisque sa limite est égale plus l'infini, diverge. Par suite, la suite n'est pas de Cauchy. Alors, je n'ai pas de Cauchy, puisqu'une suite n'est pas convergente, c'est-à-dire divergente. Pour la deuxième, je ne peux pas, puisque je dois d'abord calculer la limite. La limite, pour la deuxième suite ici. Donc, vous avez une somme. كنحسب لا ليميت كون ان تون فير بلس لانفيني راح يولي سوم انفيني تولي سيري دونك هذه لازم لها ايتود دون سو كالا لا كونفيرجونس دو لا سويت شويه فيه خدمه مي سي با فاسيل اي دو ميم بور لا تروازيام هاد لي زوتر لي سويت بريسيدونت كان vous avez une suite définie par leur terme général c'est pour ça جات سهله ليتيود تاعها
جات ساهله l'étude مي في هاد لي دو سويت الاخرين في هادوما الزوج شويه il y a une difficulté باش نحسب لا limite directement comme ça hein. Alors, je reviens maintenant la définition. On revient à la définition. نرجع à la définition. Comment maintenant montrer que en utilisant la définition. La suite, en utilisant la définition, on va montrer que UN est couché. لازم نجوز على la définition. ما نخدمش le critère de Cauchy ou bien le théorème. Je reviens ici. Je mets une suite de Cauchy. Voilà un petit rappel sur la définition de suite de Cauchy. La suite UN est Cauchy. On dit que UN est une suite réelle. On dit que UN est Cauchy. La suite UN est Cauchy si seulement si UN est Cauchy si seulement si vous avez ou là cette suite elle vérifie cette propriété là. Je maintiens la propriété. Quel que soit epsilon, quelle que soit la distance. Quel que soit epsilon, strictement positif, il existe un rang ou bien un instant, il existe un indice, grand N, l'indice va dépendre de epsilon. Pour ça, on a mis entre parenthèses epsilon avec grand N, l'indice, ou bien seulement petit n0, qu'on veut appeler, on a mis grand N. N هذا راح يتعلق بالإبسيلون, va dépendre de epsilon. Quel que soit P et Q, hein, tel que P supérieur égal à 1, Q supérieur égal à 1, et à partir de ce rang, il existe un terme UN, il existe un terme UN, il existe un terme, UN, à partir de maintenant, le terme, c'est-à-dire quand je prends les indices à doma P et Q plus grand que ou égal à 1, quand je prends deux termes quelconques, maintenant, UP ou UQ, je prends deux termes quelconques de la partie, dans cette partie-là, on prend deux termes quelconques dans cette partie. Les deux termes quelconques ne sont pas forcément successifs. Il y a des termes qui m'avaient, un terme quelconque UP, un autre terme quelconque UQ, essentiel, il y a des points entre eux, du poids, les termes ne sont pas successifs. Il y a des termes qui ressemblent, ou en cas particulier successifs. L'essentiel des termes quelconques, ils يبداو منا ويروح. يعني في هذه la partie là. يبداو من le terme هذا. Tel que quand je fais la différence, ou bien quand je compte la distance entre eux, qui نحسب المسافة بيناتهم, la distance entre le terme UP et UQ, c'est-à-dire la valeur absolue de EP moins EQ, cette distance ne dépasse pas epsilon. Epsilon, ce qui j'ai pris au début. Alors l'epsilon, dit au milieu. Puisqu'on ne dit pas que soit epsilon, soit une distance strictement positive, toujours il existe un rang, un terme, à partir de ce terme, si je prends deux termes quelconques, non, la partie, la distance بيناتهم ما راحش dépasser l'epsilon. يعني les termes à partir de les termes كاع يكونوا لاصقين في بعضهم, يكونوا قراب لبعضهم بزاف. Donc عليها ça c'est cette propriété اسمها, ou bien on peut, si la fonction la suite UN vérifie cette propriété, on va dire que UN est une suite de Cauchy, une suite de Cauchy. Autrement dit, la propriété qui fait autrement dit, on peut traduire cette propriété d'une manière différente. À partir de si l'indice, il existe un instant grand N. Donc, on peut, si on suppose bien sûr qu'il y a un de Cauchy, le rang, on peut l'assurer si pour les indices assez grands. Pour les indices assez grands. بيقول كي يكون البي والكيو كبار بزاف ça va vérifier. Dans ce cas-là, نقدر نقول la limite, la valeur absolue, bien la distance entre UP ou le UQ, UP virgule
ou le UQ, les termes هذوما, sera inférieur ou égal à epsilon. En cas particulier, c'est epsilon assez petit, assez petit. Quand je prends epsilon, par exemple, 0,00001, on dit epsilon صغير بزاف كامل. Dans ce cas-là, la distance, la valeur absolue qui est inférieure ou égale à 0,001, va tendre vers 0, qui égale 0. Quand pi et q, pi tend vers, avec pi de l'indice, je vais tendre pi vers plus l'infini. يعني assez grand, qui est pi assez grand. Assez grand pour assurer que je compte la partie, parce que le pi avec, qu'on peut aller le rang avec les عندي. Et q aussi, même q aussi tend vers plus l'infini. Donc ça, c'est une limite double. Donc vous pouvez dire ça aussi. Je connais une suite de Cauchy. نقدر نقول باللي suite de Cauchy معناتها la limite, cette limite égale 0. La limite, la différence, la limite, c'est-à-dire je prends la distance entre UP et UQ. Quelle distance est la distance entre les deux termes UP et UQ? راح تروح 0 si P et UQ assez grand. يعني كبار بزاف. Je mets assez grand يعني يروح plus l'infini. C'est une limite double sur P et Q. Donc هذا واش معناتها suite de Cauchy en utilisant les limites directement ça. اللي ما يحبش يجوز كيفاش نقدر نفهم هذه la définition. La distance entre les deux termes quelconques راح تكون 0 mais pour P et Q ou تكون proche de 0 plutôt تكون proche de 0 si P et Q est assez grand باش نضمن باللي نديباسي le rang. Allez. Il y a aussi une deuxième définition, c'est la définition numéro 1. Définition numéro 1, il existe une deuxième définition, toujours pour la suite de Cauchy, définition de Chicoul et un de Cauchy. Pour tout epsilon strictement positif. Deuxième définition, et un de Cauchy. Si elle vérifie cette propriété, c'est une propriété équivalente à celle-là, la première propriété, la première définition, donc uniquement il y a une petite différence. Non, les termes quelconques, on a des termes quelconques, c'est UP, UQ, on a les termes quelconques, qui nous هناك باش نسميهم les termes quelconques, نسميهم l'un des termes نحطوا n plus p ou l'autre un. Donc vous avez ce terme-là, alors, U1 plus P ou le UN. Donc voilà les termes quelconques, ou le UN. La différence entre deux termes quelconques, dans la deuxième définition, je suis mis en UP ou UQ, je mis UN, indice N plus P ou l'autre U de N. Tel que N هذا وش هو l'indice petit n راح يبدا من le rang اللي غنحوسوا عليها اللي existe grand N هذا. Et puis, maintenant, Pi ما راحش يبدا attention ici. Pi ne commence pas de grand N qui est le petit n. ما راحش يبدا من grand N. Pi dans ce cas-là, il يبدا من 0. Il compte 0. Pourquoi? Maintenant, puisque avec un petit n هذا, si petit n égale à grand N, si petit n égale à grand N, et Pi égale à 0, راح نطيح في هذا le terme. On suppose que petit n égale à grand N. Et pi veut 0. On va faire le terme. Quand pi change, si pi varie, quand pi varie, pi est égal à 1, on va faire le terme. Et avec un pi égal à 2, on va faire le terme. Toujours pour petit n égale grand n, ainsi de suite. Mais avec un petit n égal maintenant, si petit n, puisque petit n évidemment grand n, il faudrait qu'on grand n plus 1, plus 1, plus 2, ainsi de suite. يعني راح نبدا maintenant. Et toujours pi va varier de 0 et يمشي ويزيد. Pi ديما يبدا من 0, 0, 1, 2, ainsi de suite. راح نلقى هذا le terme. بعد كي يكون pi égale à ça pour pi égale à 0. راح نلقى هذا puisque je prends petit n هو grand n plus 1. بعد pi ainsi de suite. Essentiel les deux termes quelconques dans ce cas-là ما نسميهمش u pi et q. نسميه u indice n plus pi ou u indice n. وكي تبدل pi هذا qui compte pi égale à A par exemple, si pi veut 1, ou là, si qui compte pi 0, dans ce cas-là, il y a le kiff. Un moyen, c'est 0. 0, bien sûr, toujours inférieur à epsilon. Qui compte pi égale à 1, là, c'est la différence entre deux termes consécutifs.
متعاقبين successifs. كي يكون بي égal à 2 pour بي égal à 2 راح نلقى دو تيرم اللي ماهمش successifs بيناتهم un autre terme. كي يكون بي égal à 3 4 ainsi de suite. يعني البي هذا la valeur de بي هي اللي تخلي لي terme quelconque تخليهم quelconque. quand P varie les termes quelconques sont des termes quelconques mais ne sont pas forcément consécutifs. Voilà, deuxième définition de la deuxième propriété. C'est une propriété aussi peut-être réelle, on peut les pratiques, les exercices. La deuxième, j'ai la première. Malgré la première aussi, vous pouvez l'appliquer. Mais l'application en pratique, cette deuxième définition sera plus efficace ou bien plus rapide, plus utilisable à la première définition. Donc, cet exercice, nous allons la définition. Certaines suites, il faut les montrer en utilisant la définition de la suite du coucher. On va supposer epsilon, que soit epsilon strictement positif, fixé, hein, on pose epsilon. Et puis, on cherche l'indice grand N, voilà notre objectif. On cherche avec le rond l'instant duquel, ou bien à partir de nous, duquel, égale les termes, la distance entre deux termes quelconques, un plus pi, moins un, va ne dépasser pas epsilon. وهنا هذا le grand N هذا on va à l'instant on va le récupérer maintenant. نبدا bien sûr هنا راح نبدا منا نروح لهاد la distance un plus pi moins 1. Je vais simplifier ça نحسبوها هذه si on simplifieها حتى نقدر récupérer quelque chose comme ça. حتى نجبد le grand N نجبدو من هذا هذا حتى نلحق. on va voir ça dans les détails. كيف هاد la définition qui va être كيما comme le cas précédent. Définition 2 ici, équivalent, en utilisant la limite, la distance, la limite entre deux termes quelconques. Quand je prends deux termes quelconques, dans ce cas-là, le terme IN plus P, UN plus P, moins U de N sont des termes quelconques. Moins U de N. Quand je prends une limite double sur n et pi, hein, quand un tend vers plus l'infini, et aussi pi, je peux aussi tendre pi comme pi quelconque, pi d'am 0, c'est-à-dire plus l'infini. Dans ce cas-là, cette quantité va être 0. Aussi 0. C'est la distance entre les termes. Va approcher de 0 quand n et pi assez grand. Puis quand n et pi assez grand. Mais il y a une remarque ici, faites la définition. Si n tend vers plus l'infini, hein, quand n tend vers plus l'infini, puis quand n ira plus l'infini, forcément, même le pi, le pi mazal ma راحش plus l'infini. Si n tend vers plus l'infini, cette quantité-là aussi va tendre plus l'infini. C'est-à-dire ici, la limite, نقدر نخليها une limite simple, ما نخليهاش une limite double. نقدر نحي هذا. نخلي uniquement n, il suffit ou pi quand quelconque, pi يقدر pas forcément هو ثاني يروح plus l'infini. Donc علاش كي يكون n assez grand, je vais assurer que n plus pi aussi assez grand. لما pi نبعث plus l'infini. حاب يقول نقدر نحي هذه منها ونزيدها هنا. Je peux rajouter ici, on peut tel que pi quelconque. Quel que soit pi dans n, appartient à n. Je peux prendre pi comme un paramètre. Donc, on peut fixer le pi. Donc, quel que soit pi dans n, toujours cette limite va être 0. Ou je veux dire, je peux enlever ça. On fait une limite simple. Il suffit, puisque quand n qui le n assez grand, même le pi vaut 1, vaut 2, vaut 3, pi constante, l'essentiel pi dans n, dans ce cas-là, il est assez grand, il tend vers plus l'infini. Donc, on tend vers plus l'indice, les indices. Donc, je mets comme ça, c'est une définition un peu plus. Vous voulez dire limite double sur n, attention ici, je ne peux pas dire, une limite double sur pi et q, je ne peux pas
pas le vécu qui m'a dit هنا ولا واحد فيهم tension puisque علاش depuis هذا l'indice اللي راه هنا l'indice qui est là ne dépend pas de l'indice qui est là aucune relation par contre هنا on a une relation ici hein. Par contre ici on a 1 plus pi على 1 علاش une relation quand je fais la différence 1 plus pi moins 1 je trouve pi mais هنا aucune relation عليها لازم je peux pas enlever لازم la limite تكون pour pi et pi les deux يكون assez grand هذا يكون assez grand وهذا الثاني يكون assez grand اللي هنا assez grand وهذا assez grand قلت pi tombe plus l'infini لازم الزوج يكونوا كبار كي هذا كي هذا ici il suffit برك يكون n assez grand باش يكون معاه plus pi assez grand il suffit يكون n برك ماشي لازم les deux غير يكون n tombe plus l'infini je vais assurer que ça est assez grand hein donc راح يكونوا les deux كي هذا اللي هنا كي هذا راح يكونوا les deux assez grands les deux indices يكونوا les deux assez grands il suffit de prendre un vers plus l'infini هذا ما كان بلا ما نقول pi ثاني يروح plus l'infini تولي une limite simple باش في البراتيك تجي سهله. Voilà les définitions de Cauchy. On va utiliser toujours la deuxième définition. Suite de Cauchy. On a toujours exercice numéro 8. La première suite, la suite n égale n sur 1 carré plus 1. On commence par ça. Voilà l'exercice numéro 8. La première suite. Voilà, vous avez eu de n qui égale 1 divisé par 1 carré plus 1. Un carré plus 1. On cherche à montrer que cette suite est de Cauchy. Cas de Cauchy, je نقدر soit epsilon, donc نعاود نكتب la définition, il y a un de Cauchy, نعاود نكتب cette définition, il y a un de Cauchy. Pour tout epsilon, il existe un rho tel que, ainsi de suite. أنا ماشي نعاود نكتب la définition, parce que مكتوب قدامكم, بس نتوما تعاودوا تكتبوا. Il y a un de Cauchy, si vous avez ça. اللي يحب يخدم بلا première يخدم, comme vous voulez. Et puis, la pédagogie de la réponse, comment peut-on commencer? Un pôle soit epsilon strictement positif, on cherche le rang à partir duquel la distance ne dépasse pas epsilon. Alors, je vais donc un pôle soit ou bien on pose, soit epsilon strictement positif, donc epsilon à la fixée strictement positif. On cherche là où je نحوس grand n dans n naturel dans n le rang là tel que à partir duquel نقول à partir duquel يعني à partir منه كيكون je prends deuxième définition ما نقولش p ou q نقولش p supérieur je prends n supérieur égal à 1 et pi supérieur et pi نبدا من 0 à partir duquel si je prends un terme quelconque يبدا من grand n هذا virgule et bien sûr aussi je prends pi je prends deux termes quelconques le pi هذا هو اللي يعطي لي deuxième terme pi supérieur mais attention ici pi supérieur égal à 0 on aura là راح يصير عندي on a deux points واش راح يصير عندي la distance à partir من هذاك le rang la distance ne dépasse pas epsilon il y a un plus pi moins et de n inférieur ou égal epsilon point ici راح نبدا كيفاش نبدا maintenant la réponse نرجع للسطر tout d'abord je prends ce terme là نروح هذا le terme هذا je fais des simplifications قبل ما نديرها inférieur يعني نحوس هاد la distance ما ديباسيش الابسيلون الابسيلون ما خلوه pour l'instant هذه تاع ne dépasse pas epsilon خليها هي à la fin هي الاخرى ندير des simplifications je vais calculer cette distance la première étape on doit calculer la distance نحسب la distance وبعد نشوف la distance هذيك من بعد نخليها ما ديباسيش epsilon on a je reviens ici on a
vis-à-vis valeur absolue de UN plus pi moins I de N est égal. Il suffit de remplacer valeur absolue. Je reviens ici, hein, voilà le terme général. 1 plus pi ici. Sur un carré, il y a 1 plus pi. Hein. En même temps, je développe le carré. 1 carré plus 2 n pi de 1 pi plus pi carré plus. Donc là, c'est le terme U indice 1 plus pi. Moins I de 1, moins I de 1 lié à 1 divisé par 1 carré plus 1. Et je ferme la valeur absolue. أنا نحوس maintenant هذه نحوس ما ديباسيش إبسيلون. قبل قلنا je dois faire des simplifications. Il y a plusieurs techniques, plusieurs simplifications كل واحد كيفاش يخدم. علاش باسكو قلت أنا on cherche le rang هذا اللي نحوس عليه. Ce rang n'est pas unique. كل واحد كيفاش يقدر يلقاه. واحد يقدر يلقى كل واحد كيفاش ني با اونيك هاد لو رون. المهم نلقى بارتي ان تيرم وخلاص. واحد يلقاه باغ اكزومبل كرون تان يقال 50، واحد اخر يلقى 51، واحد اخر يلقاه 20. هو كاع صحاح، مي بيان سور اللي يلقى 20 هو اللي ديال هو اللي يلقى لو بلو بتي. شحال واحد اخر يقدر يلقى واحد اخر كبير عليه. قلنا كيفاش ندير كل واحد سي بور سا كل واحد كيفاش يبدا لو ديبار تاعو لي سامبليفيكاسيون. بوتيتر واحد اخر هنا ديريكتومون واحد المقامات صحيح، يعني واحد المقامات بين هاد لا فراكسيون هذايا وغادي يشوف كيفاش ينحي فالور ابسولي انسي سو. انا اوتر يقدر ومام اللي واحد المقامات قلت راح تخرج لوا. بوتيتر واحد اخر ما يوحدش مقامات واش يقدر يدير. واحد اخر انا il y a plusieurs techniques يعني نقول هنا. كل واحد باش يخدم عليها نتوما لازم كي تروحوا لا ميزون تعاودوا تخدموا لو طرافاي. كل واحد يخدم لي زيدي اللي يجوا في باله. نعاود نشرح هنا برك شفت الان بلس بي او كاري نعاود ما نديفلوبيهاش نخليها كيما راهي دقيقه ونشوف علاش. نقول لكم بوركوا جو في سا. جو لاس ان بلس بي كيما راهي، جو نو ديفلوب با. علاش خليتها كيما راهي بيسكي عندي الفوق في البسط مي افيك ان كاري يسي اللي خلاها هكذا باغ اكزومبل بلس 1 بلس 1. فوالا خليتها كيما راهي باسكو كنت جيتي ديفلوبي مي ميتنون جو ريفيان لو كا انيسيال كيما راهي. ومن بعد ما نوحدش المقامات واحد اخر يخدم يقدر هاد لا كونتيتي va majorer celle-là bien. Il va utiliser l'inégalité triangulaire اللي تقول valeur absolue de a plus b ou bien moins b toujours inférieur à valeur absolue de a plus valeur absolue de b. ما حاب يقول هذه كاع inférieur à valeur absolue تاع هذه وهذا بوزيتيف donc je peux enlever la valeur absolue اللي 1 plus p divisé par 1 plus pi plus pi au carré plus 1. بعد plus une égalité triangulaire. Donc valeur absolue, égalité triangulaire, اللي تقول valeur absolue de a moins b est inférieure ou égale valeur absolue de a, valeur absolue de a plus valeur absolue de b. Ça, on appelle ça la première bien l'inégalité triangulaire. Donc هنا تجي plus malgré que vous avez moins ici. بعد valeur absolue de tout ça, valeur absolue de n divisé par 1 carré plus a est positif. Je peux enlever les valeurs absolues. نقدر نحيو les valeurs absolues puisque كل حاجة est positive. هذا positif وهذا positif. الآن نقدر نحي les valeurs absolues. Par exemple, si j'ai fait ça, واش درت هاد la distance, j'ai majoré cette distance par cette quantité. Et puis واش نقدر ندير؟ بالك نقدر ومن بعد نعاود نشرح علاش pourquoi on a fait ça.
je peux par exemple نحي الآن هذا اللي في المقام. علاش نحي الآن هذا اللي في المقام؟ كيفاش نحي؟ Bien sûr par les majorations. كيفاش نحي هذا الآن اللي في المقام en utilisant les majorations. Puisqu'on نعرف باللي qui quand le dénominateur, si le dénominateur diminue, toute la fraction va augmenter. كي المقام ينقص باش يصير لا فراكسيون كاع تزيد تكبر. باسكو نقص في المقام نقص يعني كونتيتي بيريود. دونك كي نقص في المقام هذا كاع نقص له واحد يعني نقص الفالور تاعو. دونك سكالا لا فراكسيون فا augmenter راح يزيد لا فالور. سي بور سا قلنا اون ماجور ici 1 plus pi divisé par 1 plus pi le tout au carré. علاش نحيت الان هذاك باش يكبر الفراكسيون en même temps je peux باش نقدر نزيد ندير دي سامبليفيكاسيون peut-être باسكو جي droit باش ندير هكا. داكور دونك واحد كيفاش يخدم مانتنون مانيش نجاوب انا دغيا واش راني ندير كيما نتوما نخمم التكنيك وخلاص ونشوف كومون فير. ومن بعد واش نقدر ندير باغ اكزومبل ابخي لا ميم ايسي نفس الحكايه نديرها هنا بلس دونك الواحد قلنا تروح دونك تبقى لكم 1 ديفيزي بار 1 كاري. وعلاش نحيت الواحد باش نقدر نختازل برك. الان راح يروح مع الكاري 1 كاري سي 1 فوا 1 تروح مع 1 وهنا يبقى لكم واحد. وهذا aussi 1 plus pi va partir avec 1 plus pi et vous reste 1 ici. يعني هنا واش تولي هذه واش هذه cette quantité là تولي ايكال. دونك انا نقدر نقول ايكال ميتنون ماشي ماحش الماجوري هذه ايكاليتي هذه تاع هذه تاع هذه ليكسبريسيون. اتونسيون ايكاليتي ماشي تاع الاولى هذه توجور انفيور ايكال. il restera 1 divisé par 1 plus pi plus 1 sur n. واش نقدر نزيد ندير نقدر ثان je peux aussi enlever pi نحي pi هذا. كي نحي pi واش درت المقام هنا المقام هنايا نقص له. كي تنقص المقام لا فراكسيون va augmenter راح يزيد تزيد لا فراكسيون غير تولي inférieur ou égal cette expression inférieur ou égal 1 sur 1 plus 1 sur 1. وهذه qui est deux fois il y a 2 sur 1. يعني وين لحقنا واش قدرنا نديرو on a montré que valeur absolue de un plus pi moins i de 1 est inférieur ou égal 2 sur n. شوفوا البرك مازال ما راحش الابسيلون سير كاع ما راحش الابسيلون مازالني جي سامبليفي جي ماجوري. هذه ديت الماجوري في هذه لا كونتيتي مازال ما راحش الابسيلون. واش نقدر ندير دركا راح نقول باللي بور كو راح نكتب هذه الفراز باش يكون درك نرجع لابسيلون باش تكون هذه ليكسبريسيون لا ديستانس انفيريور ابسيلون pour que la distance soit entre les termes un plus pi i de 1 est inférieur ou égal à epsilon, il suffit de prendre ou bien de poser poser quoi? Deux points. Il suffit de poser ça avec la fonction majorante de 2 sur 1 de inférieur ou égal epsilon. يعني هذا اللي لحقنا له هنا هذا 2 sur 1. إذا كانت هذه 2 sur 1
si 2 sur 1 inférieur à epsilon ou égal à epsilon, forcément هذه راح تكون صغيرة على epsilon par transitivity بالتعدي par transitivity هذه راح تكون أنا notre objectif أنا نحوس هذه ما تديباسيش الإبسيلون notre objectif on cherche la distance ne dépasse pas epsilon باش ما تديباسيش epsilon il suffit هذه اللي هنا ما تديباسيش epsilon إذا كانت هذه اللي هنا inférieur égal à epsilon إذا كانت هذه صغيرة على epsilon بالتعدي هذه ثاني صغيرة على epsilon دونك عليها كنا ماجورينا لحقنا لهذه قلنا ما لازمش ديباسي ابسيلون باش هذه ما ديباسيش الابسيلون سي سا نوتر اوبجيكتيف قلنا لازم تكون لا ديستانس ما ديباسيش الابسيلون وبعدها من هذه الاخرانيه من هذه اللي لحقنا لها هذه 2 sur 1 inférieur égal à epsilon je peux récupérer notre objectif اللي هو grand N on peut récupérer ça وهذا من récupérer من هذه l'égalité باش ندير ايدونتيفيكاسيون باش نقدر ندير ايدونتيفيكاسيون entre ça هذا وهذا كي كومون il suffit que d'inverser les choses ici donc نرجع هنا donc ça implique que alors 1 sur 2 هذه inférieur تولي supérieur égal 1 sur epsilon 1 sur epsilon ومن بعد ندي 2 من هيك تولي 1 supérieur égal 1 supérieur égal 2 sur epsilon 2 divisé par epsilon alors هذه c'est très important وين لحقت شوفوا وين لحقنا هذه الكالكول اللي لحقت لها هذه اللي لحقنا لها ندير لها ايدونتيفيكاسيون مع هذه اللي هنا identification avec on fait une identification avec celle-là اللي راهي هنا دونك نعاود نربط هذه مع نربطها مع هذه باش ندير identification avec celle-là je ne sais pas, sorry, il y a un problème technique. Donc, on va essayer باش ندير l'identification بين هذا الزوج. Sorry, je ne sais pas qu'est-ce qui se passe. هذه قلنا 2 sur epsilon. ندير l'identification. Qu'est-ce qui se passe? On va dire quand. Je fais une identification. Voilà. On va trouver que dans ce cas-là, on peut prendre grand N, notre objectif, le rôle le rond. Alors, avec un grand N, ouais, d'ailleurs, mais comme grand N c'est un naturel, partie N, un naturel, je prends la partie entière de ça, on prend la partie entière de 2 sur epsilon pour aller un peu arrière, et puis j'avance par 1. Alors, j'avance par 1, bien par 2. Par 1, par exemple. Voilà. Je suis arrêté ici. Point. Voilà notre objectif. Maintenant, كمل toujours la suite est de couche. On va نقول d'où UN est de couche. D'où notre suite UN est de couche. De points. Et de N est une suite de couches. Et de couches. On a toujours, je cherche faire qui viennent amener de la distance. J'ai majoré. Là, je majorais les majorations. Que l'autre qui fait chacun qui fait chacun. Les majorations, même temps qu'on dit film,
on doit essayer باش نحي البي. البي ما نسحقوش puisque grand N اللي نحوس عليه grand N ne dépend pas de pi, dépend uniquement de epsilon. هذا grand N اللي نحوس عليه هذا grand N dépend uniquement de epsilon. Que tenant entre parenthèses de epsilon. Grand N va dépendre de epsilon. ما لازمش يتعلق بالبي. C'est pour ça que les majorations de cette distance, les majorations, essayer كيفاش نحو البي. Ça, c'est la première remarque. لازم البي تروح. نسيي كيفاش نحي البي en même temps نسيي كيفاش نخرج هذه. Quelque chose comme ça. باش ندير معاها identification. باش تخرج لي هذه. يعني في لي سامبليفيكاسيون تاعك لي ماج قبل ما نجوز الابسيلون، الابسيلون هو الاخر. لي ماجوراسيون نسيي كيفاش تخرج لي بوتي تان. بيان سور نتوما مع الاول كون فوزافي انفيريور ايكال بوتي تان راح يخرج لكم في المقام. بوتي تان راح يخرج في المقام باسكو لازم تخرج لي عفسه كيما هكذا. بوتي تان راح يخرج في المقام، عليها لازم نسيي كيفاش نحيه من البسط. لازم نحيه باش في البسط من بعد كي يخرج لي في المقام. انا بديت بانفيريور ايكال لي ماجوراسيون، بوتي تان يخرج لي في المقام باش من بعد كي نقلب كون جانفيرس يطلع للبسط. هذه انفيريور ايكال تولي سوبيريور ايكال والابسيلون عاود يروح هو ثاني للمقام. عليها هنايا درنا لا بروميير لي شوز قلت خدمت بالانيغاليتي تريونغولار. قلت واحد اخر يقدر يوحد المقامات ومن بعد يدير دوطر سامبليفيكاسيون ثاني جوست نخدم بها يشوف برك كيفاش ينحي البي. دونك المهم واش درنا نحينا الان هذه ابخي الانيغاليتي تريونغولار اون اونليف الان. نحيت الان هذه علاش نحيت باش نقدر نختازل باش نقدر ندير دي سامبلي. لا بروميير لي شوز البي راح يروح، البي اللي في البسط راح مي بقات لي بي تاع الدينوميناتور من بعد نحيها سهله. دونك المهم نحيت الان من البسط. سي تري امبورطون. ميم الان لازم يروح من البسط، الان لازم يبقى غير في المقام دينوميناتور تري امبورطون. وميم ايسي دونك اون فوا faisons lever هذا الان je peux الان va partir avec n. il reste uniquement 1 sur 1. نشوف بلي هنا هذا لو تيرم bien réglé. علاش عندي ان غير في المقام وفي البسط يكون ما يكونش الان والبي في البسط. ميم ايسي il y a qui راح الان بلس بي دونك لو نيميراتور اي بيان. بقى لي ان بتي بروبليم في المقام اللي هو البي. واش ندير كيفاش نحي؟ نزيد نحي ديريكتومون نماجوري غير البي هذا با ماجوري باغ زيرو هنا في الدينوميناتور بيان سور. نحي البي هذا تبقى 1 sur 1 ماشي بلا فراكسيون. شوفوا هنا وين لحقت لهنا. دونك زعما كان نزيد دوطر سامبليفيكاسيون حبست 2 sur 1 لحقت. دونك لازم يبقى لكم الان في المقام والان ما يلزمش يكون في البسط وهذا توجور انفيريور ايكال. من بعد كون جانفيرس كينولي لهذه كي نقلب باش الان اللي في المقام يطلع للبسط. اون فوا نقلب نعاود نطيح في هذه ليكسبريسيون. من بعد بوغ افوار فير اون ايدونتيفيكاسيون. بعد نقلب خلاص تخرج لي. مي تخيلوا هنا كون خدمت خرج لي ان في البسط، خرجت لي 1 sur 2 انفيريور ايكال ا ايبسيلون. غادي تخرج لي هذا ريان ندير هنا نقدر ندير ما نقدرش نكمل كون تخرج لي هيك. فوالا علاه ما نقدرش نكمل بيسكو زافي هنا بيتي تان واش بيه سوبيريور ايكال هذه انفيريور ايكال. كيفاش نرجعها هذه؟ كيفاش نرجعها سوبيريور؟ نضرب في لو موان نحصر ما نسقش موان نسق ان وحده هنا. دونك اتونسيون عليها ماذا بيا الان يكون في الدينوميناتور. الان يكون وين في الدينوميناتور. عليها كنت ندير في هذه سامبليفيكاسيون الان في الدينوميناتور. مش هنا خرج لي هذا ليكزومبل الان خرج لي وحده في الدينوميناتور. يقدر يكون معاه راسين، يقدر يكون معاه كاري، ما يهمنيش انا. المهم يكون الان في ويخرج معاه الكاري ونخرج معاه بيسونس 2. بعد كي نقلب الناحيه الديريكت نحيها بلا راسين. لا راسين نقول الابسيلون. المهم دي تكنيك كوم سا. لي ماجوراسيون il peut bien garder à l'esprit ces remarques. هذه remarque سيو تنحو البي، سيو تخلوا الان في المقام، تنحو ثاني من البسط. quelque chose comme ça. des techniques comme ça. un autre remarque واحده اخرى. un autre remarque نقدر نخدم بها. je reviens ici نقدر نخدم بها on peut utiliser la remarque اللي كنت قلتها هنا من قبل. les limites نقدر نخدم بلي ليميت بهذا لا ديفينيسيون وبيان بهذا بالبي والكيو سي فولي بالبي والكيو راح يكون c'est-à-dire ici راح نحسب لا ليميت نحسب هذه لا كونتيتي. on essaye à montrer que la limite de la distance égale à 0
pour pi quelconque, hein, au pi dit comme un paramètre, pi c'est un paramètre. Donc, il suffit de montrer que la limite de U1 plus pi moins U1 égale à 0. Là, même pour soit epsilon, on cherche grand N, les côtés اللي ما يحبش هذه définir l'epsilon يقدر يخدم directement بهذا الفيلم. Comme كيفاش كيما راه مكتوب عندكم في لا سوليسيون اللي عندكم في هذا. كيفاش نخدم هنا؟ انتم تعرفوا باللي si vous voulez montrer que la limite de quelque chose égale à 0 كما تعرفوا هذه التكنيك. إذا كان حبيت نبرهن باللي la limite un temps vers plus l'infini d'une suite de W1 égale à 0. Si je cherche à montrer quelque chose comme ça, l'une des techniques, c'est l'encadrement. L'encadrement, on essaie à encadrer W1 entre deux suites pour leur définir le 0. Mais on n'arrive pas. Ou là, on a la valeur absolue directement. On essaie, je prends W1, la valeur absolue qui est marquée, de la valeur absolue. D'un côté, va être positif, toujours supérieur égal à 0, classe. Le côté ou je cherche à majorer la valeur absolue de W1, je majorer par quelque chose qui est à 0. Je cherche à majorer, une majoration. C'est la fonction de n. La fonction majorée par fonction, bien sûr, fait n. Par fonction de n, telle que la fonction de n, elle tend vers 0 quand n tend vers plus l'infini. Quand n tend vers plus l'infini. Donc, avec deuxième technique d'encadrement. Donc, il y a quand elle est à 0, ou maintenant elle est 0, forcément, forcément, la limite de la valeur absolue de W1, valeur absolue de W1, aussi égale 0. Quand n tend vers plus l'infini. Ça, c'est théorème de gendarme ou bien théorème d'encadrement. وإذا كانت عندي لا ليميت لا فالور ابسولي ايكال 0 هي كيف تولي ايكيفالون هسه نقدر نحي لا فالور ابسولي تولي هي هذه لا ليميت تاع فالور ابسولي دبليو 1 ايكال 0 ايكيفالون كو لا ليميت دبليو 1 ايكال 0. دونك هكذا واش راح ندير ليه بيمونطري باللي اي ان سويت دو كوشي بلا ما يقول سوا ايبسيلون اون شيرش غون ان واش ندير نخدم بهاد لي زيتي نبدا دونك يعني هاد لا بارتي نقدر ما نكتبهاش هاد لا بارتي سيت بارتي لا ما نكتبهاش كاع اللي يحب يخدم ديريكتومون بلا ليميت نحيها نبداو ديريكتومون اون ديزالي نقولو اون هنايا دو بوا bien au pi toujours c'est un paramètre quel que soit pi des valeurs absolues تاع هذه تيكال نبدا je cherche à majorer je cherche هذا je قلت fn نحوس على fn هذا اللي يروح للزيرو دونك نبدا déjà بلا ما نبدا ندير دي ماجوراسيون il suffit de remplacer غير هنا برك نحبس غير هنا يقال هاد ليغاليتي شوفوا بيان جو باس ميتنون ديريكتومون لا ليميت ما نعيش راه باسكو نحوس على لا ليميت انا لا ليميت تاع لا ديستانس لا ليميت سور ان et puis pour moi c'est un paramètre fixé pi naturel fixé pi خيلو 5 6 7 خيلوها 100 مليار المهم فيكسي ما يتحركش و جو باس لا ليميت سور ان ديجا هنا كون جو باس لا ليميت سور ان واش يصرى هنا البي سي ان بارامتر بور موا ميتنون سي كونستانت بي هذا دونك عندكم هنا ديروا اكبر اس على اكبر اس هنا في الفوق عندكم ان لا ليميت سور ان وهنا في المقام كون جو ديفلوب الكاري تخرج لكم ان كاري ان سور ان كاري لا ليميت تاعها شحال راك ديروا اكبر اس ان تروح مع ان تبقى لكم واحد على ان تروح للزيرو دونك سا فا توندر فير زيرو ديريكتومون كون ان تون فير بلس لانفيني ميم سا تخرج ديريكت ما كامله كاع نعاود نعيي روحي وندير حتى لي ماجوراسيون هذو ما نديرهمش ولا يدير لي ماجوراسيون هاي الاف ان اللي كنا نحكوا عليها تخرج لكم هكا اف ان ايكال 2 سور ان تخرج لكم هذه دونك ميم هذه تروح للزيرو هما كان ندير ماجوراسيون من الاول جو بو كالكولي لا ليميت دونك نقول هذه سويت دو الوغ لا ليميت بعد كي نحقل هذه من هاد ليطاب اذا بديت من ليغاليتي ديريكتومون واش نقدر نكتب هنا نقول دو la limite de un plus pi de un plus pi moins i de 1 égale à 0. Voilà la limite sur n. Pi pour moi c'est un paramètre. Quand n tend vers plus l'infini,
ونزيد هنا فيرغول puisque le pi هذا tel que pi c'est un paramètre quel que soit pi كون واش يحب ال pi انا pour moi quel que soit pi dans un toujours le pi هذاك ما ياثرش la limite ديما زيرو le pi يكون واش يكون دو pi يكون واش يكون toujours la limite c'est زيرو دونك ملي قال لك لا ندير ميم هاد لابارتي قلت ما نديروش وبعدها par suite alors U1 est couché la suite I de 1 est une suite de Cauchy I de Cauchy. Voilà, réponse rapide. نكمل. اللي ما يحبش يدخل في الإبسيلون avec les histoires, malgré هاد la définition on utilise l'Epsilon, la définition كشغل les définitions initiales et tout. شوفوا إذا خدمت هكا je vais éviter كاع هاد le travail هاد مي s'il y a quelqu'un اللي يحوس على le rang ويحوس على c'est-à-dire soit إبسيلون je cherche le rang لازم يدير لي ديتاي كيما كنت ندير مع الاول. هنا نقدر نبرهن بالكوشي بلا ما نحوس على le rang واش هو le rang هذاك exact بلا ما نحوس عليه. Donc directement ça suffit de dire ça. واللي يحب يزيد يدير لي ماجوراسيون هذوك يلحق لهنا من بعد يقول comme ça tend vers 0 alors comme la limite تاع هذه tend vers 0 quand 1 tend vers plus l'infini alors شوف اللي ما فيش البي هنا معناها ne dépend pas de pi alors la limite de 1 يعاود من بعد من هذه يعاود يكتبها ليا كان صحيح كاع صحاح مي نقدر نديرها مع الاول ما كان لا نشقى باسكو la limite 0 ne dépend pas de pi كون بي واش يحب وكان pi أثر في la limite صح نسيي majorer par quelque chose qui ne dépend pas de pi mais comme ici pi n'a aucune influence sur la limite alors directement ça. J'espère que cette remarque est claire. Je ne sais pas, elle est claire ou pas, mais les deux réponses sont vraies. Là, il faut epsilon, le partie entière, et alors quand ça tend vers 0, alors la suite est de Cauchy. C'est vrai. La suite de Cauchy, il suffit de هذه majorer par fonction de la quantité. Voilà. باش تبرهن نختار la suite de Cauchy. تقدروا تدوا cette quantité U1 plus pi moins U de 1 وتحسبوا لا ليميت من الاول بلا ما تماجوريو اذا لقيتوها زيرو تري بيان اذا خرج لكم كان ديتيرميني ولا ان بروبليم يسيو كيفاش تماجوريوها فونكسيون دو ان اف دو ان فيه غير الان هذيك لا فونكسيون افيك وهذا تيل كو هذا لا فونكسيون اف دو ان لازم يكون طون فيغ زيرو كون ان طون فيغ بلس لانفيني ما فيش البي مثلا كون ان طون فيغ بلس لانفيني اذا قدرتوا تلحقوا لهاد ليطاب vous allez dire directement pris ça تقولوا alors un est de couche U de 1 et de Cauchy. Voilà la définition. Autre définition, les conjugues pratiques ou rapides. Mais s'il y a quelqu'un qui cherche le rang, puis après من بعد يكون application ولا حاجة, on ne peut pas faire ça. لازم هذا اللي لقيتو ال Fn هذه. ال Fn هذه ديجا Fn هذه إذا كانت تروح للزيرو يعني عندكم n في المقام. إذا كان n في المقام نعاود نماجوريها بالإبسيلون pour récupérer le rang. سهلة ما فيها والو. إذا كان Fn تروح للزيرو سهل. ديروها انتيريور ايبسيلون قلبوا باش يطلع لنا البسط وتنقلب وتجيبوا لي لو رون هذيك لو رون كرون تاعنا ديال لانستون 1 هذه. نروحو دوزيام اكزومبل دوزيام سويت دون لا سيري. Allez, U1 égale à 1 sur racine de 1. Deuxième suite. U de 1 est égal à 1 divisé par racine de 1. Les habits soit epsilon, on cherche et tout. Je prends toujours U1 direct, je m'occupe les détails. U1 plus pi moins U de 1. La différence entre deux termes quelconques, U de 1 est égal à 1 divisé par racine de 1 plus pi moins 1 sur racine de U1. racine de 1 plutôt. كيف باش ما نعيش روحي نوحد المقامات ندير لينيغاليتي تيريون بيان قبل تبدا خلينا نقول لي رومارك اللي بديت بها ديريكتومون لا ليميت طون فيغ زيرو كون ان طون فيغ بلس لانفيني هذا يروح لزيرو زيرو على لا سويت دو كوشي دونك قادر نكتب اون بور بي كيلكونك بور كيلكو سوا بي نكتب هكذا كيلكو سوا بي دون ان دو بوين بي هذا فيكسي ماتنون عندي لا ليميت دو U n plus pi moins U de 1 égale à 0. Quand 1 tend vers plus l'infini. علاش égale à 0
il suffit de remplacer car على خاطر هذا يروح للزيرو والبي ما يهمنيش فيه يكون واش يحب وهذا ثاني يروح للزيرو 0 موان 0 0 فالور ابسولي 0 الو اي عندك كلشي نقدر نجاوب ديراكتومون هكذا اللي يجاوب هكذا صحيح اللي يجاوب هكذا ديراكتومون صحيح شوف سامبل كاع سويت دو كوشي ريبونس رابيد او بيان واش نقدر ندير نعاود اللي يحب يحوس على لو رون ولا ايبسيلون واش يدير ندير دي ماجوراسيون ايغاليتي تريونغولار inférieur égal هنا égal 1 divisé par racine de n plus pi plus هذا valeur absolue تروح puisque positif valeur absolue تاع هذا ثان تروح puisque positif توجور نشوف باللي ديجا في البسط ما عنديش ان و بي تهنيت منعهم ما كانش ان في البسط زيد نسيي كيفاش نحي البي باش البي هذا نحيه هكذا كي نحي البي واش يصرى المقام من قص المقام البسط راح يزيد هذه تولي انفيريور ايكال كيما ليكزومبل اللي فات واش تبقى لكم 1 سور تبقى هذه 1 سور راسين دو 1 كي نحي البي وتبقى هذه اللي هي دو فوا كي دو فوا 900 تولي 2 ديفيزي بار راسين دو 1 ومن بعد انا واش نحوس انا نحوس على هذه ne dépasse pas epsilon باش هذه ما تجوزش epsilon يسوفي باش هذا لو ماجور تاع هذا ما يديباسيش epsilon لازم يكون هذا ما يديباسيش epsilon هذا بالتعدي هذيك ما ديباسي با epsilon alors dans ce cas là كيفاش نعاود نقلب جانفيرس تولي تطلع راسين دو 1 الفوق divisé par 2 supérieur égal à 1 sur epsilon قبل خلينا نقولوا لا رومارك اللي ما دارش اللي ما يحبش يدير انفيريور ابسيلون ثان كيف هنا واش يقول يقدر يقول كوم هذه هي الاف دو ان اللي نحوس عليها هذه هي الاف دو ان اللي قلت فونكسيون دو ان كوم سا تونفير اللي يحب يقول هكذا جوست الوغ سا تونفير زيرو قاعد هذا تونفير زيرو كون ان تونفير بلس انفيني toujours on peut par suite يعني تكوشي هذه ماجوريتها با فونكسيون دو ان دونك يعني تكوشي ولا لا فونكسيون دو ان ne dépend pas de pi ما فيهش بي suite دو كوشي toujours كي يكون هذا تونفير زيرو نقدر نجبد منه لو رون هذا انا جو ريزير toujours جو شيرش لو رون نكمل قلت هذا انفيريور ابسيلون نقلب هذا تخرج لي 1 sur epsilon ici تولي راسين دو ان supérieur égal 2 sur epsilon وبعد ندير الكاري باش يروح لراسين تولي 1 كاري 1 بليتو supérieur égal 2 sur epsilon le tout au carré 2 sur epsilon le tout au carré خلاص ومنا نهار ليكريتور نجيب لو رون هذاك ابارتيغ دو كان نبدا هذاك لو رون غران تان دو بار سويت لو رون غران تان اللي نحوس عليه est égal partie entière تاع هذا 2 sur epsilon au carré plus 1 وخلاص وهنا نكون جاوبتو لا سويت إد كوشي لا سويت إد كوشي سي بون فوالا كملنا مع هذه واش نقدر ندير اوتر سويت ندوز للتخوازيام سويت سويت نيميرو 3 هذه اون ان ايكال كوس 1 سور 1 suite numéro 3 I de 1 est égal cosinus de 1 sur 1. Je prends un plus pi, ou bien on soit epsilon positif, on cherche le rang grand n tel que à partir duquel un plus 1, voilà, la distance est inférieure ou égale à l'epsilon qu'on a pris au début, avec l'epsilon qu'on a soit. Alors, on va dire epsilon, je vais simplifier ça, avec tout l'égal, valeur absolue, cosinus de 1 divisé par 1 plus pi, 1 plus pi, moins cosinus de 1 sur 1. Cosinus de 1 divisé par 1.
صح. اللي يحب يدير لينيغاليتي تريونغولار كيما كنا نديرو، اللي يديرها كانفيريور ايكال، باسكو ما تنساوش انا جو شيرش اف دو ان، ما تنساوش واش راني نحوس الماجوريها كيما هكا. هاد ليكسبريسيون جو شيرش اون فونكسيون دو ان، هاد اف دو ان، وفي هاد الاف دو ان لازم تكون تروح للزيرو. باش تروح للزيرو لازم الان يكون في المقام، ما تنساوش نوتخ اوبجيكتيف، لازم الان وين يكون في المقام باش هذه تكون تروح زيرو، تكون في المقام ان وبيا راسين ان وبيا ان كاري، المهم الان يسي بويسونس ان يسي بويسونس يكونوا في المقام. هذا واش راني ندير، يشارج اف ان. اذا درت هكذا نفير انيغاليتي تريونغولار، دونك نشوف باللي ما عندها حتى معنى هنا، ما كيش راح تساعدني انيغاليتي تريونغولار. هكذا فوا بلوس تولي بلوس، دون سكالا ما نقدرش نحي فالور ابسولي بيسكو الكوس تقدر تكون نيجاتيف. اتونسيون ميم هنا اونليفي لا فالور ابسولي، عليها راني خليتها مش كيما ليكزومبل اللي جاز. ومن بعد وين نروح في الحق لهذا كيفاش نحي الكوس، سي لو بروبليم. باش نحي الكوسينوس، شوفوا بلي ما نقدرش نحي كوس هنا، باش نقدر ليا بروبليم، ما نقدرش نزيد الماجور باسكو نحوس على اف ان فونكسيون دو ان و ان في المقام. وقبل لو طون صبر دقيقه، توجور لا ديفينيسيون تاع لا ليميت هذاك اللي ما يحوسش على لو رون، نقدر هنا نحبس كلا كاع نجوز ليطاب، نقدر هنا نحبس. واش نقول جو باس لا ليميت Pi c'est un paramètre, on fixe pi. Quand un tend vers plus l'infini, on a trouvé plus l'infini 0. Cos de 0, si 1. Donc, هذه وين تروح لل 1. هذا الكوس هذا كاع لي تيرم هذا يروح لل 1. هذا ثاني يروح لل 1. tend vers 1. ومن بعد 1 moins 1 0. حاب يقول لا ليميت تاع هذه 0. خلاص سويت دو كوشي. كلا نعيا روحي. واللي يحوس على لو رون لازم يكمل لي ماجوراسيون تاعو. اللي يحوس على لو رون هذاك لازم يكمل. هنا دونك نقول ديريكتومون زيرو بلا ما ندير إبسيلون. كيفاش نكمل لي ماجوراسيون؟ لحقت لهنا حصلت دونك باسكو انا لازم نلحق الحاجه، نلحق فراكسيون ان في المقام كيما هكا. ان كاري ما يهمنيش، المهم عندكم ان بويسونس الفا، الالفا مثلا واحد زوج ان دومي وكيك شوز في البسط دي كونستونت، لازم نلحق الحاجه كيما هكا باش نديرها انفيريور ايكال ايبسيلون، وبعد جانفيرس باش نقدر نخرج. دونك باش نلحق لهذه كيفاه لاصقه فيها كوس، هنا باش نحيها ليها بروبليم ايسي عليها. إذا هكذا ما راحش يبقى دي بروبليم، ما راحش يلحق. هذه ولا ما راحش تساعدنيش لينيغاليتي تريونغولار. جو ريفيان ايسي قبل ما ندير لينيغاليتي تريونغولار، il y a une formule trigonométrique connue معروفة اللي تقول كوس A موان كوس B، هي اللي نخدم بها. دونك نشوفها رابيدمون اللي ماشي معروفة بزاف، هي معروفة بس ماشي بزاف. دونك اللي ما يعرفهاش دونك كيفاش نقدر ريكيبيري هذا الفورميل. باش نكتب فورميل تريغونوميتريك. شوفوا باغ اكزومبل هذا لي فيشي، شوفوا شو لي فورميل يقدر يعطيني. هادي مش هذا. فوالا باغ اكزومبل هذا هاد لي فورميل اللي تعرفوهم نتوما، تعرفوا هذوما جو كخوا سينوس لا سوم، كوس لا سوم، طونجونت انسي دو سويت، هذو كاع تعرفوهم. نحوس على هذه هاي cette formule là تاع cos x moins cos y كيما اللي عندي انا. هنا عندنا واش عندي vous avez voilà cos x moins cos y، هذه هي نخدم بهذه لا فورمول cos x moins cos y، cosinus de x moins cosinus de y. Voilà, tous les deux fois sinus la somme sur 2 ومن بعد sinus شوفوا sinus. crois qu'il y a une erreur هنا، donc هنا تولي y moins x ماشي x moins y، ولا تخرج moins un signe de moins ici cos x moins cos y ياك واش يعني هنا cosinus de x moins cosinus de y. d'accord il y a un problème. نشوف d'autres formules كاين من داك اللي غلطوا. je cherche cos x moins cos y، هذو لا الصوم كامل خلينا هذو الربعة معروفين. فوالا هاي لكم هنايا cos pi moins cos q.
il y a un signe de moins, كاين ناقص هنا كاين إشارة ناقص وبعد هنا sinus la somme sur 2 la différence sur 2 donc quelle heure est-il on passe الوقت بزاف ما راحش ندخل في les détails المهم je reviens ici دقيقة نشوف la corrigée اللي عندكم نشرح directement maintenant pour gagner du temps نربح الوقت je ne sais pas ce qui se passe corriger cet exercice, je ne sais pas quel exercice ça. Exercice 8, je pense. Voilà, exercice 8. Voilà la suite, voilà votre suite. On va 1 plus pi, هنا سميتوه K, معليش 1 plus pi ou bien plus K ما يهمنيش. خرج لي هيك قلت ما نديرش une égalité triangulaire. واش نقدر ندير j'utilise cette égalité, cette formule là, formule trigonométrique هذه. نخدم بهذه la formule trigonométrique. 2 كاينه موان بعد زوج الموان هذه تروح ما تعطاش puisque vous avez valeur absolue نتوما. Donc le moins 3, 2, on va dire sinus la somme sur 2, la différence sur 2. Sinus, la différence sur 2, كاينه 2 هنا, alors كاينه غلطه هنا نكوريجيوها رابيد. Il y a هذا كاع la différence x moins y divisé par 2, allez. Pi هي بدات بهذه pi moins q sur 2, pi moins q sur 2. خص زوج هنا خص divisé par 2 هنا, divisé par 2 ici وهذه ثاني fois la somme sur 2 هنا الداخل و2 اللي برا تاع القانون 2 هذه تاع القانون هذيك من هنا والموا تروح لو موا اللي كاين هنا في لا فالور ابسولي تروح ولا بوان 2 خرجت برا الاكستيريور دو لا فالور ابسولي ولات بليس باسكو الحاجه فيه هنا برودوي دونك هذه سينوس ومن بعد واش ندير هاد ليطاب دونك تولي تيغال 2 fois valeur absolue de sinus, valeur absolue de sinus, c'est-à-dire l'expression, tout le monde sur 2, fois sinus, j'ai séparé les valeurs absolues, c'est comme séparation, sinus, la somme sur 2. يعني la valeur absolue de A fois B, on est égal valeur absolue de A fois valeur absolue de B. Alors j'ai un dire, fois valeur absolue de B. Donc il y a un produit ici. وبعد واحدة منهم ماجوريها بالان باغ اكزومبل هذه نعاود نحيها بالان ماجوري باغ ان علاش باسكو انا توجور فالور ابسولي سينوس و بيان كوس توجور انفيريور ا 1 ديما تروح بالان ياك هذه واش درت نحيتها بالان ماجوريتها بالان هذا كاع يروح قاعد ماجور ندير ماجوراسيون باغ 1 ماجوراسيون باغ 1 هذا لو تيرم كاع يروح ماجوريتو بالان مي كي ماجوريه بالان ما تنساوش بلي كاينه فوالا باسكو الاندومي يدخل لي بارونتيز هي ثاني تروح الاندومي يدخل لي بارونتيز كاع تروح دونك واش يبقى لكم غير هذه يبقى لكم غير هذا انيكمون سا هذا واش راح يبقى الاخر ماجور خليت غير سينوس وحده دونك من بعد نقول لكم علاش من وحده نحينا وحده خليناها من الاخرى نقدر نخليها نقدر نخليها مي نحيتها بلا من بعد نقول علاش دونك يبقى انيكمون سا سور 2 كاينه 2 في المقام هنا divisé par 2 واش ندير نكتبها هنا 1 demi فوالا كاينه 2 نسينا نحطو 1 demi هذه كاع دي بارونتيز داخل ولا جو ننشرها اون ميم طون نكتبها هنا ونكتبها هنا دوزيام هنا دوزيام 2 alors et après هنا واش درنا من هذا الباساج دي سيت ايتاب فيغ سيت ايتاب on a utilisé هذه اللي تقول سينوس فالور ابسولي تاع هذه معروفة هذه دونك فوالا سينوس اللي ما يعرفهاش يعاود يعرفها اليوم سينوس دو x avec valeur absolue toujours inférieure ou égale valeur absolue de x toujours vous avez ça علاش معروفة هذه je sais pas من الجراف تقدروا تجيبوها من الجراف par exemple d'après le graphe. Voilà la fonction sinus de x هي هذه la fonction sinus de x
vous avez la fonction sinus de x. بعد كي ندير فالور ابسولي هذه سينوس اللي نرسمها كي ندير فالور ابسولي واش يصرى هذا اللي كوتي اللي في المو يعاود يطلع لفوق هذا مكان كي ندير فالور ابسولي هذا يعاود يطلع لفوق هاد لابارتي تعاود تطلع هكذا تجي هنا الفوق اللي تطلع هكا تولي بوزيتيف ميم هاد لابارتي اللي تحت كاع يولي يطلع كي ندير فالور ابسولي اللي تحت هذاك يعاود يطلع لفوق واش معناتو فالور ابسولي صدير جو دوا نحي لو مو عاود تطلع هكا فالور ابسولي هذه فالور ابسولي الكراف هذا اللي نرسمو سي فالور ابسولي تاع سينوس دو اكس يطلع الفوق دونك سوبيريور ديك ومن بعد كي نشوف فالور ابسولي دو اكس الاكس كامل تعرفوا الكراف تاعو يجي هكذا هذه هي لا فونكسيون y ايكال اكس لا بروميير بيسيكتريس ومن بعد طاحت منها بصح انا حبيت فالور ابسولي تعاود ترجع هذه فالور ابسولي دو اكس دابخي لو كراف toujours نشوف باللي la valeur absolue le graphe valeur absolue est situé au-dessus de la valeur absolue de sinus ديما يجي الفوق valeur absolue de x تجي الفوق sinus تجي فوقها sinus جايه لتحت وهذا quel que soit x dans R هذه صحيحه cette propriété vraie pour tout réel x dans R donc كوني هذه خاطر اخرى toujours شفاو عليها تعرفوها مي ça pour la fonction sinus pour la fonction cosinus ماشي صحيحه كون يعاود لي يرسم كوسينوس ما يلقى بيسك الكوس تطلع حتى تجي لهنا اتونسيون بور لا فونكسيون كوسينوس ني با فري سا اي فري بور لا فونكسيون سينوس عليها ما قدرناش مع الاول مع الكوس مع سا فونكسيون لا كون جات صحيحه معكم تقدر نديرها مع الاول بلا ما نخدم بلا فورميل تريغونوميتريك ندير انيغاليتي تريونغولار ولا قادر نديرو انيغاليتي تريونغولار هنا مع الكوس ومن بعد جابليك سا يعني مع الاول كنت هذه نديرها كانفيريور ايكال فالور ابسولي دو كوس هكذا فالور ابسولي دو كوسينوس كون جات صحيحه نكون من الاول نديروها ما نعيش راح يروح للسينوس 1 بلس كا فالور ابسولي بلس فالور ابسولي دو كوسينوس دو 1 sur 1 كوسينوس دو 1 sur 1 et après inférieur هذه نكملها inférieur ايكال كون جات صحيحه بور كوس نعاود نماجوري كوس نحيها تولي لي هنا 1 sur divisé par 1 plus k ومن بعد فالور ابسولي نحيها باسكو بوزيتيف بلس وهذه اوسي كوس 1 sur 1 نماجوريها بال 1 sur 1 ومن بعد نحي فالور ابسولي تخرج 1 sur 1 وخلاص نكون كملنا ومن بعد نحي الكا باش نقدر نريكيبيري ليبسيلون سي دي سويت مي مالوغوزمون اون نا با سا هذه غلطه هذه لا ماجوراسيون اللي كاتبو هنا سيت ماجوراسيون ني با فري سيت ماجوراسيون ماشي صحيح باسكو هاد لا بروبريتي اللي كاتبها لكم ميتنون اي ساتيسفيت اونيكمون بور لا فونكسيون سينوس pour la fonction cosinus مش صحيح ومن بعد يسيو ترسموا الجراف تاع كوس تلقاو pour la fonction cosinus تطلع لنا هنا تجي هكذا راح تولي فوق تجي vous avez une partie ici المهم je reviens ici قلنا جابليك سا هذه اللي كاتبها لكم هنا نطبقها هنايا دونك شوف واش صرا السينوس تروح واش يبقى دو اللي برا خلينا منها دونك تبقى فالور ابسولي دو اكس اللي داخل يبقاو لي بارونتيز دونك تبقى هنا ان دومي سونز اوبليي الان دومي اللي هنا والان دومي واش يصرى لها كاينه ان دومي هنا والان دومي هنا واش دير تخرج تروح مع الدو هذه تروح مع الدو اللي هنا الدو دوك هذه تروح ما عندكمش الدو واش يبقى عندكم تبقى عندكم غير هذه فهمتوا علاش راح الدو بيسك فيزافي هنا كاينه الان دومي هنا والان ابخي بيان سور ابخي دابليكي سا بعد ما طبقت هذه راح نحي سينوس ونخلي فالور ابسولي دو اكس الاكس تاعي هو كاع هذا اللي تحت كاينه ان دومي نخرجها اون فاكتور باش تروح مع الدو اذا رحت من بعد لحقنا لهاد ليطاب واش ندير نكمل اون فوا زاريفي ايسي ندير ميتنون انيغاليتي تريونغولار كي ندير لينيغاليتي تريونغولار تولي فالور ابسولي 1 sur 1 plus k 1 plus k plus 1 sur 1 plus 1 sur 1 هكذا فالور ابسولي اللي هنا وهنا تروح بيسك سون ايتيرم بوزيتيف باش نزيد ندير نحي جو بو اونليفي هذا الكا ولا البي كيما كنا نسموه نحي الكا الانفيريور ايكال 1 sur 1 plus 1 sur 1 1 sur 1 ونزيد لها 1 sur 1 اللي هي 2 sur 1 اللي هي هذه اللي هي انفيريور ايكال 2 sur 1 ومن بعد نقدر نحبس هنا اللي حبيتو تحبسو هنا تقولوا هذه الاف ان اللي كنت نحوس عليها ça tend vers 0 comme ça tend vers 0
Alors, la suite, je نقول de 1 2 كلشي كيما مكتوب هنا كيما مكتوب هنا ولا اللي يحب يزيد يكمل انا نحوس ان plus pi moyenne inférieur égal à epsilon باش يكون la distance ne dépasse pas epsilon il suffit de mettre ça de poser ça ne dépasse pas epsilon et par transitivité on va garantir que la distance va ne dépasser aussi epsilon وبعد من هذه je vais récupérer on va récupérer le rang 1 اللي نحوس عليه j'inverse تولي هنا 1 sur 2 supérieur égal 2 نديها من هيك وهذه تولي 2 sur epsilon 2 sur epsilon par suite le rang grand N alors le rang اللي نحوس عليه grand N est égal partie entière de 2 sur epsilon ونزيد لها واحد plus 1 خلاص ونكون هنا خلصت la réponse تاعي point à la ligne voilà comment montrer suite de couches شوفوا بلي les remarques normalement et j'espère que j'ai bien expliqué pourquoi on n'a pas utilisé l'inégalité triangulaire au début قلنا ما نقدرش نديرها هنا à cause de ça quand ندير inégalité triangulaire مع الاول je peux pas majorer cos cos ما نقدرش نحيها parce que ما عنديش propriété liée avec cos عليها on a utilisé une autre inégalité triangulaire اللي تقول cosinus x moins cos y كاينه inégalité اللي ترجعها 2 fois sinus هذه تري كوني شفناها على وين وريتها لكم هذه الانيغاليتي المون نورمالمون لازم يكون عندكم ان فيشي كوم سا بعد في الانترنت تكتبوا في جوجل لي زينيغاليتي تريونغولار وتجبدوا كاع هذه الزينيغاليتي تسحقوهم نورمالمون دون ان اكزامان بيتيتر كوم هذه الانيغاليتي بالك مش معروف مش نورمالمون يعطيوها لكم انديكاسيون كيما ليغاليتي تريونغولار قلنا كوس اكس موان y وهذه ثان peut-être يعطيها لكم دي انديكاسيون في لي زيكزامان سي vous êtes dans un examen sinon سي ميو الواحد يحفظهم يعرف يشفى عليهم هذوما لي avec démonstration au moins كيما هذه par exemple au moins avec sa démonstration cette inégalité تعرفوها au moins avec sa démonstration géométrique وما géométriquement فلا absolue ترسموها تشوفوا moi géométriquement انا شنو نقول لكم عرفوا البرهان تاعها اناليتيكمون en utilisant la géométrie voilà quelle heure est-il donc je passe la deuxième partie la série voilà la série monsieur oui vas-y monsieur troisième étape كيفاش رحت السينيس كيف راح السينوس منه هذا وي هذا السينوس قلت لك لا اللي قبلها لا اللي قبلها جي ماجوري هذه نحيتها بالان هاي منها d'abord utiliser ça valeur absolue a fois b قلنا هي valeur absolue de a fois valeur absolue de b هذا vous allez séparer la valeur absolue هي égale de valeur absolue تاع السينوس الاولى كاع fois valeur absolue de la deuxième sinus هذا deuxième sinus ماجوريتها بالان تروح بالان بالواحد ماجوري بار 1 دونك هنا نورمالمون فوا هذه فوا 1 ومن بعد الان ما نكتبوش فوا 1 فوالا donc d'abord il faut tout d'abord séparer des valeurs absolues هنا وهنا je vais séparer les valeurs absolues ومن بعد هذه الزاوجه هذه ماجوريها بالواحد ماجوري بار 1 علاش بيسك توجور vous avez sinus même cos عندكم ديما sinus de x valeur absolue sinus de x même cos الزوج صحاح هذا ديما inférieur égal à 1 تقول على الواحد نحيها واللي ما حبش ينحيها اللي ما نحاش ما جاش في بالو ينحي السينوس دوزيام بالان مي تجي في بالو يسيباري فالور ابسولوت كيما هكذا اللي ما نحاش واش يدير لو ميم ترافاي اللي خدموا مع هذه يعاود يخدموا مع الزوجه لو ميم ترافاي يعني حنا الترافاي اللي خدمناه مع الاول خرجت لكم 2 sur 1 2 sur 1 هيك تخرج لكم نفس سوفي نعاود نابليكي هذا السينوس يعني هنا ما نحياش بالان ما نحاش بالان واش يدير يجي لهنايا ويكمل فوا جابليك سا فالور ابسولي تاع هذه كيما راهي ان دومي والان دومي كتبها هنا ان دومي فوا 1 سور 4 بلس 1 بلس ان دومي واحد على 2 فوا 1 سور ان هاكا خلاص ونكمل لو ميم ترافاي مي ميتنون الان دومي كي تخرج برا ومن هنا راح تخرج ان دومي 2 راح تروح مع واحده منهم وتبقى ان دومي مي راح تبقى لي ان دومي دون سكالا اذا كملت كيما هكذا راح تبقى لكم ان دومي وحده على فين كونت راح تبقى لكم ان دومي
نكمل لو ميم ترافاي، نكمل لي ماجوراسيون تاعي كيف ونحوس عليه. قلت لكم لو رون هذا كرونتين كيفاش ماشي اونيك، ني با اونيك، كل واحد كيفاش يقدر يلقاه لي رون هذا. دونك نتوما واش راح تكمل تخرج نفس الخدمه، تزيد تخرج لكم ان دومي هنا، تخرج لكم العباره اللي تخرج هنا راح تخرج نفسها هنا، باسكو ندير انيغال تريونغل، يعني راح تخرج هذه لو تو كاري، هذا مكان تخرج لكم لو تو كاري، تخرج لكم كاري هنا، تخرج لكم ان دومي ايسي بلس ان دومي، يعني تخرج لكم هاد كاري، تخرج ان دومي. بعد الكاري هذا كينقلب نحيه بلا راسين بالجذر. المهم الان ني با انيك، كل واحد كيفاش يدير لي ماجوراسيون. فيزافي الدروات ما يجيش في بالك تقول لي ما نحيش بالان، عندك الحق ما تنحيش وكملي لو ترافاي عادي، بصح يسوفي دابليكي سا، لازم نابليكي هذا. فوالا toujours dans la série, voilà la série, ouvrir avec. Exercice numéro 8, deuxième partie. Dans l'exercice numéro 8, alors la deuxième partie, les suites ne sont pas de Cauchy. Mais comme on a Cauchy, donc les suites ne sont pas de Cauchy en utilisant la définition. On a comme la définition, la première suite, il n'est pas de Cauchy.